Avel in hiche YouTube channel hin nabonun kahin lemkit uvin. Mihemte hi hahsatna le boina tamtah toh kimaito jing ihiuvin ahi. Mi tamtah in hahsatna le boina hi lhuhlhopna ana mang uvin. Chuteng le hahsatna le boina hi mi tamtah in losapnan hinkho a amang uvin ahi. Ahin alangkhat kit ma chun mi tamtah ma hin hahsatna le boina ato ho hi dinmun sang jo a dinna, ahilouleh chanvo pha channa jo a in amangcha uvin. Ahilouleh boina le hahsatna toh hi hinkho a lolhinna thupi tah amu nauvin amangcha uvin ahi. Hijeh chun tuni nikho a hi hahsatna nato teng le, hahsatna le boina nato teng le i nalo ding ham? Finding solution to your problem ti thu a houlimna inei diu hi ahi. Hiche kahin hung houlimna ding ho hi, keima tah in jong hinkho kahin manna a, hahsatna katona ho a kona kakisuhnavahna ho ahi jeh chun phatecha nana ngai tin, naphatchompi tei diuvin jong katahsan e. Amasapen tah in hahsatna le boina ito teng le, hiche chu kisan angai e, kipom angai hi ahi. Hahsatna le boina chu donda a koi lou ding hi ahi. Hiche hi kahahsatna ahin, kaboina ahin, hiche hi keiman alona jeh khat kahet angai e tia, ihahsatna le iboina chu donda a koi lou beh ding hi ahi. Nahahsatna le naboina chu donda a nakoi ahile boina neocha jong chu lentah hung kisuh thei hi ahi. Hahsatna neocha jong chu thupi tah hung kisuh thei hi ahi. Hiche jeh a chu hahsatna le boina nato teng le, hiche nato ho chu accept nabol angai, nakisan angai hi ahi. Teng le anina isei nom u chu ipi ham iti ahile, hahsatna le boina ito teng le, thahat joh chehna a man ding hi ahi. Lhahlhopna a man lou beh ding hi ahi. Mi loi khat hin hahsatna le boina ato teng le lungneona ana mang uvin ahi. Lhahlhopna ana mang uvin ahi. Tekahnan insunga dammo veisetna aum teng chule, insung mite adammo teng chule, amaho tah adam ho jong chu lhahlhopna ana mang uvin. An jeng jong ne nom talouvin aum uvin ahi. Kei vang chu Pathen loupina din kisei hen lang le, vangset tua insunga dammo veisetna ham hahsatna hung teng, bu ha ne a kane ji hi. Ajeh chu ipi ham itile keima tah kalhahsam ahile, ka insung hahsatna sunavah ding pa chu, kalhahsam ahile, navah malah lah a chu khoh cheh cheh ding hi ahi. Hiche a kasei nom chu ipi ham iti ahile, hahsatna le boina ito teng chule, lhahlhopna a neilou ding, thalhomna a neilou ding, thahatna joh cheh a nei ding hi ahi. Hi ahi. Iheuvin, heicha chempong chu nolhem ding iti teng le songtah, songtah tah chu akimangcha ahi. Hitobanga chu boina le hahsatna ito ho chu songtah banga kinolhemna a, natoh let joh cheh tohdohna a dinga kinolhemna a man joh ding hi ahi, ti hi ihin sei nom hi ahi. Mi tamtah hi alim amel ivet na, amaisu ivet le nuimel putah mihem aum in ahi. Ahinla hiche nuimel putah ho jeng jong khu phatechan kholtoh chet leu chun boina nasatah tah, hahsatna nasatah tah to ho ahiuve. Ipi jeh a amaho khun nuimel aput u ham? Ajeh chu akithalhomsah nom lou hi ahi. Aboina le ahahsatnau chu akipahnau la amangsah nom lou hi ahi. Akipahnau chu la amangsah henlang hile, lungneona anei diu, lungnguina anei diu. Aboinau chu amaho vallhuma pang ding hi ahi. Hiche a chu khatvei kom le iboina le ihahsatna jong hi, iti ti ding ham, tot tobanga la akom jong aum ngai hi ahi, ti hi iga sei nom u chu hi ahi. Chule achaina a isei nom u chu ipi ham itile, boina le hahsatna ito teng le hiche a chu umden louva, i kalo ding ham ti boipi ngai hi ahi. Ihahsatna chu ilo leng pha ding ham, iboina chu ilo leng suhnavah thei ding ham ti ngaito a, iboina a chu chenden lou ding, umden lou ding hi ahi. Mi loi khat chun boina le hahsatna ato teng le, iti lom lom kahi a, tobanga hi vangse kahi ta em? Kei tobanga vangse hi um taponte. Thusim a isei bang uva, anaopan changmai ape nom lou mana chu, leijo, neichup, neichup ati a. Ama le ama self pity, ama le ama kikhotona lungthim anei a. E, neipeh nom lou le ken jong achangmai kaga kiholmo ahipoi ti hitalouva. Ama le ama self pity anei a, thi jeng jong nom jo hinkho aman thusim chu isei jing ahi. Hahsatna le boina ito teng le, kithidoh le hei jeng e ti hi a, hahsatna le boina kato hi kasuhnavah teitei ding hi ahi. Hiche hi kahahsatna kaboina kato jeh hi keiman lolhinna a kaman ding hi ahi. Ti joh a chu kihanlhona a nei ding. Chuteng le i hahsatna i boina a chu chen den lou ding. Ilo a pha ham. Ilo lang hiche boina a hi, ka boina hi solve hi thei ding ham. Suhnavah hi thei ding ham. A suhnavahna ding, a solution hol ding ahin, a problem a chu um den lou ding hi ahi ti hi tunia i sei nom hi ahi. Ka sopi deitah te ho. Leiset mihem ihi jeh chun khatvei kom le boina jat chom chom i to jiuvin ahi. Nat le sat jeh a boina, sum le pai jeh a boina. Ahilouleh insung boina, khosung boina, gamsung boina, ahilouleh namsung boina, nam pumpi boina i to kom a um in ahi. Ahin hiche ho chu i to teng chule, i sei u chu ipi ham avel in ga sei kit leng, boina hahsatna i to teng le, mimal hinkho hen lang, insung hen lang, society hen lang, nam pumpi boina hen lang hahsatna i to teng chule, i boina, i hahsatna chu accept bol ngai ahi. Hiche hi boina hi atahtah ahi tia eiman accept a, ipi jeh a hiche boina ka to ham ti chu phatecha holdoh ngai ahi. Teng le ani a i sei chu ipi ham iti ahile, boina le hahsatna i to teng le, gentheina i to teng chule, hansan joh chehna le thahat joh chehna a nei ding ahi ti hi i sei u hi ahi. Joseph hinkho chu gel leu chun, aman genthei hahsatna ato ho chu lhahlopna anei lou hi ahi. A inkoten a, asopi unauvin ajoh mang u hi ahi. Ahile chuchun ama le ama kikhotona lungthim nei le self pity nei le ahinkho athusim chu mang paipai ding ahitai. Amavang hiche a chun ama alhahlop pon, hansanna kidang tah anei be cheh in, amang adihtah ahung hina dingin, gamvaipo ahina dinga mang ana nei chu atahbeh ahung hitan ahi. Chea chu iboina ihahsatna chu eima kichup khumsah ding hilouvin, iboina ihahsatna chunga chu pansah a lolhin got ding ahi ti hi isei hi ahi. Tengle, achaina a isei chu ipi ham iti ahile, boina le hahsatna ito teng, iboina le ihahsatna chu kikhotona anei a, moh lungngui ngui jeng lou ding. Iboina chu kapipi jeng lou ding. Iboina ihahsatna chu ilo ding ham ti joh hi ngaito ding ahi ti tua houlimna ihin nei hi ahi. Bible a isim uvin, Joshua thusim jong chu phatechan ve leu chun, lamkaipu Mose chu atitan, ama dinga jong alamkaipu hi ahi. Ahile Israel te chu Jordan vadung panga chun aum tauvin, galkai ding jong vadung lentah um a, nunglanga che ding jong amelmateu um kit ahi. Hiche laitah a Pathen in Joshua jah a chu ipi asei, hat in lang hang poupou vin ti hi ahi. Kasopi deitah teho, mimal hahsatna boina hihenlang gentheina hijongle, hat ding, hansan poupou ding hi thil khoh hi ahi. Ilunggel thahatsah ding, itha thahatsah ding. Hiche teng chule iboina ihahsatna chu kisunavah thei ding bou ahi ti hi isei nom u hi ahi. Naboina le nahahsatna chu kivallhumsah go hih in lang, kichup khumsah go hih in lang, boina le hahsatna twipi banga hung long chu kichup khumsah go hih in lang, achunga chun kongin kitol in lang, naboi le nahahsatna chu kitol galkai in. Agal langkhat a chu Pathen in nang dinga phattheibohna kidang tah nakoipeh hi ahi. Twipi san aume, Jordan vadung aume, hinla hiche chu ipal galkai tengle Canaan gam um ahi. Israel te hinkho thusim a iheuvin ahi. Hiche Canaan gam chu Pathen in agam teppeh u hi ahi. Chujeh a chu boina le hahsatna khokhel langpeh a Canaan gam a Pathen phattheiboh ichan diu chu galdotna, insung boina henlang, eima changval boina henlang, gamsung boina hijongle, hangsan tah a kimaitopi a, Pathen songa hinkho iman a ahile, iboina le ihahsatna jeh a chu kilhalhop lou ding, kilhalhop lou ding, iboina le ihahsatna chu lolhinna a hung pang ding ahi ti hi tunia ihoulimnau ahi. Tunia houlimna ana ngai ho jouse, naumna mun cheh uva Pakai Pathen in phatthei naboh tauhen.